Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон. Студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Арфӕтӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Нысангонд ӕрцыд тӕрхондоны системӕйы кусӕджы бон. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕввахс рӕстӕджы ног сабидон эксплуатацимӕ раттын, ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл дзырд цыд хицауады рабадты. Гуырдзыстоны рдыгӕй ӕдасдзинад. Республикӕмӕ ӕрцыдысты Женеваг дискусситӕ ӕмсӕрдӕрттӕ. Ацы аз фыццаг хатт сӕ профессионалон бӕрӕгбон банысан кодтой тӕрхондоны системӕйы кусджытӕ. Ацы бӕрӕгбон сфидар кӕныны тыххӕй указыл ивгъуыд аз йӕ къух бафыста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Хуссар Ирыстоны Уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар Коцты Олеся банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕ коллегӕтимӕ хӕларадон ахастытӕ сфидар кӕнынӕй. Донбассы Уӕлдӕр тӕрхондоны делегаци нӕ республикӕмӕ ӕрцыд тӕрхондоны кусджыты боны цытӕн мадзӕлтты хайад райсыны нысанӕн. Коцты Олеся Донецкы Адӕмон Республикӕйы Уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар Андрей Ким ӕмӕ делегацийы уӕнгты базонгӕ кодта Хуссар Ирыстоны тӕрхондоны системӕйы кусджытимӕ. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис дыууӕ республикӕйы уӕлдӕр тӕрхондӕтты хсӕн ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бафысгӕ бадзырды ӕппӕт пункттӕ дӕр ӕххӕстгонд кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. Мы всегда рады всем гостям с Донецкой Народной Республики. Естественно, вдвойне рады нашим коллегам, потому что дают нам двойную возможность не только порадоваться встрече, но еще и лишний раз обсудить вопросы, которые нас интересуют, обсудить, обменяться опытом, вероятно, обсудить те моменты, которые интересуют наших коллег, нас, и вместе найти те точки соприкосновения, которые бы совместно могли решить, узнать те моменты проблемные, которые у нас возникают, как они решаются у вас, может быть, передать какой-то свой опыт вам и так далее. Поэтому для нас это всегда важно, мы всегда вам рады и надеемся, что ваш приезд, он первый, и мы очень рассчитываем, что он не последний, конечно же. Донецкы Адӕмон Республикӕйы делегацийы къухдариуӕггӕнӕг банысан кодта, зӕгъгӕ сӕ зӕрды ис сӕ коллегӕтимӕ ӕмгуыст кӕнын ӕмӕ ӕмахастытӕ фидар кӕнын. Очень мы счастливы и благодарны, что именно действительно нам выпала такая честь приехать, продолжить наши отношения дружеские, перенять опыт, учитывая то, через что вы прошли. Я думаю, несомненно, нам это поможет. Вот. И что еще очень приятно, нам представилась возможность познакомиться с вашей культурой, то, что не каждому, скажем так, могут открыть. Поэтому мы очень благодарны, спасибо большое. Ну и я все-таки надеюсь на действительно наши дальнейшие теплые отношения. Официалон химӕрайсты фӕстӕ уазджытӕ ӕмӕ фысымтӕ суагъӕмӕ гӕсгӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Донецкы Адӕмон Республикӕйы Уӕлдӕр тӕрхондоны делегаци ма бацыд горӕты фӕндзӕм скъолайы кӕрты уӕлмӕрдмӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл мемориалы размӕ сӕвӕрдтой дидинтӕ. Делегацийы уӕнгтӕ ма фӕуазӕг сты нӕ республикӕйы Национ музеймӕ дӕр. Донецкы тӕрхондоны системӕйы кусджыты базонгӕ кодтой ирон адӕмы цардыуаг ӕмӕ традицитимӕ. Тедеты Роза Гуызыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Тӕрхондоны системӕйы кусӕджы боны цытӕн цытджын ӕмбырд уагъд цыд киноконцертон зал «Чермен-ы». Ӕвдыст ӕрцыд тӕрхондоны системӕйы сырӕзты ӕмӕ размӕцыды фӕдыл кинофильм. Ӕмбырды уыд нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ дӕр. Тӕрхондоны системӕйы кусӕджы боны цытӕн цытджын ӕмбырд райдыдта цыбырметражон фильм Хуссар Ирыстоны тӕрхондоны системӕйы сырӕзт ӕмӕ размӕцыды этапты равдыстӕй. Кусджытӕ ӕмӕ уазджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар Коцты Олеся. Учреждение профессионального праздника, на мой взгляд, свидетельствует о достаточно высокой оценке нашей деятельности со стороны руководства нашего государства и налагает на нас, работников судебной системы, дополнительную ответственность в деле служения закону, обеспечения справедливости, создания стабильного механизма, механизма в реализации правовых норм. Пусть наш почетный труд всегда сопровождает успех, а каждый день полнится плодотворным содержанием и приближает нас к общей цели – утверждению верховенства права в нашем государстве. Хуссар Ирыстоны размӕцыды ӕппӕт этапты тӕрхондоны системӕйы кусджытӕ кадимӕ ӕххӕст кодтой сӕ разылӕууӕг хӕстӕ, хъахъхъӕдтой ӕмбӕстӕгты бартӕ ӕмӕ интерестӕ. Именно от нашей упорной, самоотверженной работы во многом зависит сохранение в обществе стабильности, мира и спокойствия. Почетная и нелегкая миссия служения правосудию требует от нас, судей и работников судебных органов, высокого уровня знаний, опыта и исключительных личных качеств. Сӕрмагонд бузныджы ӕмӕ кады ныхӕстӕ Коцты Олеся загъта ветерантӕн, кӕцытӕ хӕссынц тӕрхонгӕнӕджы кадджын ном ӕмӕ сӕ царды бирӕ азтӕ снывонд кодтой тӕрхондоны куыстӕн. Благодарю вас за ваш вклад в совершенствование судебной системы и многолетний добросовестный труд. Кусджытӕн арфӕ ракӕнгӕйӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдоны руаджы цӕрджыты ныфс ис, сӕ бартӕ хъахъхъӕд кӕй цӕуынц, уымӕй. Сӕрмагонд бузныджы ныхӕстӕ загъта ветерантӕн. При учреждении в 2018 году этой датой нами, безусловно, принимался во внимание тот большой вклад, который вы внесли и продолжаете вносить в дело построения в Южной Осетии правового демократического государства, утверждения верховенства закона. Отдельные слова благодарности я адресую сегодня вам, уважаемые ветераны судебной системы Республики Южная Осетия. В нелегкое время происходило становление законности и правопорядка в нашей стране. Это вы в непростых условиях военного времени вынесли на своих плечах всю тяжесть выстраивания в стране надежной правовой конструкции. Статистикӕмӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр сты тӕрхондоны органтӕм бахатыны цаутӕ. Уымӕй зӕгъӕн ис, куыд Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ тӕрхондоны системӕйыл ӕууӕндын кӕй райдыдтой, афтӕ, загъта президент Бибылты Анатолий. Мы с удовлетворением отмечаем, как в нашем обществе зреет понимание того, что только подлинно правовое демократическое государство может рассчитывать на свое широкое международное признание, на гарантии международной экономической безопасности, на привлечение инвестиций. И в этом большая ваша заслуга. И еще об одном я хочу сказать. По имеющейся статистике, со временем жители республики все чаще стали обращаться в судебные органы. Мы однозначно расцениваем это как проявление растущего доверия с их стороны к судебным органам, как еще одно убедительное проявление утверждения законности в нашей стране. Хуссар Ирыстоны тӕрхондоны системӕмӕ се стыр хайбавӕрды тыххӕй уӕлдӕр тӕрхондоны къорд тӕрхонгӕнӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Наградить медалью во знаменование десятилетия Победы в Отечественной войне народа Южной Осетии Харибова Льва Давидовича. Тӕрхондоны системӕйы кусджытӕн арфӕ ракодта Парламенты сӕрдар Гасситы Петр дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, тӕрхондоны системӕмӕ ахаст ивы бындуронӕй ӕмӕ уый та у ӕхсызгон хъуыддаг. Гасситы Петр бузныджы ныхӕстӕ загъта уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар Коцты Олесян, хицауад ӕппӕт къабӕзтимӕ ӕмгуыст кӕй кӕны, уый тыххӕй. Я глубоко ценю и уважаю ваш труд. С одной стороны, он невероятно ответственный, с другой стороны, конечно же, очень неблагодарный. При любом принятии, самом справедливом принятии решений, тем не менее, одна из сторон будет недовольна. Я бы хотел совершенно искренне сказать, что в последнее время мы наблюдаем совершенно кардинальное изменение отношений к судебной системе. Я думаю, что не в последнюю очередь это заслуга Олеси Хсаровны. Я каждый день общаюсь с большим количеством народа и уверяю вас, что отношение к судебной системе меняется кардинальным образом в самую лучшую сторону. Хуссар Ирыстоны Парламенты номӕй Парламенты сӕрдар Гасситы Петр Кады грамотӕйӕ схорзӕхджын кодта тӕрхонгӕнӕг Мадина Брыкаловайы, дыууӕ министрӕм азы августы хӕсты рӕстӕджы цы хъӕбатырдзинад равдыста, уый тыххӕй. Сӕ коллегӕтӕн арфӕ ракӕныны нысанӕн уазджытӕ ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйӕ. Цӕгат Ирыстон-Аланийы уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдары хӕдивӕг Александр Севастьянов бузныджы ныхӕстӕ загъта, кӕй сӕ фӕхуыдтой, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ сын алыхатт дӕр ӕхсызгон у сӕ коллегӕтӕн ӕххуысмӕ фӕзынынмӕ. Донецкы Адӕмон Республикӕйы уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар Андрей Ким йӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн загъта быхсынад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Мадзал адарддӕр кодтой бӕрӕгбонон концертӕй. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, Къоцты Александр, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Босни ӕмӕ Герцеговинӕйы президиумы сӕрдар Милорад Додикӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сербаг Республикӕйы хсӕн дарддӕр дӕр фидар кӕй кӕндзысты дывӕрсон ахастытӕ дыууӕ бӕстӕйы цӕрджыты хӕрзиуӕгӕн ӕмӕ йын загъта ӕнӕниздзинад, стыр тых ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ йӕ бӕрнон паддзахадон архайдӕн. Абон уагъд ӕрцыд хицауады рабадт, дзырд цыд 15 фарстыл, кӕцытӕ ӕркӕсыны фӕдыл ӕрвыст ӕрцыдысты парламентмӕ, уӕрӕхдӕрӕй Гобозты Агуындӕйы репортажы. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы сӕргълӕудӕй уагъд цыд радон рабадт. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд 13 сӕйраг ӕмӕ дыууӕ та уӕлӕмхас фарсты. Уыдон нымад ӕрцыдысты растыл ӕмӕ дарддӕры ӕркӕсыны нысанӕн ӕрвыст ӕрцыдысты парламентмӕ. Фыццаг фарст уыд Хуссар Ирыстоны хъалонты кодексы дыккӕгӕм статьямӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законы проект. Хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты фӕдыл комитеты сӕрдар Къадзты Владимир банысан кодта, фӕфылдӕр кӕнын кӕй хъӕуы нӕ республикӕмӕ кусынмӕ чи рцыд ӕмӕ ам чи цӕры, уыцы фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгтӕн сфидаргонд авансон фиддонтӕ. На данный момент фиксированные ставки составляют 1000 рублей в месяц. Мы предлагаем увеличить их до 2000 рублей. Фиксированные авансовые ставки, они уплачиваются ежемесячно после окончания месяца, независимо от трудовой деятельности. Къадзты Владимир ма раразмӕ кодта Хуссар Ирыстоны хъалонты кодексы 465-ӕм статьямӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл фарст дӕр. Ацы ивындзинӕдтӕм гӕсгӕ хъӕуты цӕрджытӕ сӕрибар цӕуынц сӕ хӕдзӕртты фарсмӕ цы зӕххы фадгуытӕ ис, уыдонӕн хъалон фидынӕй. В прошлом году мы начали администрирование по сельским районам. И поступало очень много жалоб по уплате данного налога в связи с тем, что население не может выплачивать те объемы налогов, которые им причитаются. То есть вопрос не касается аренды? Вопрос не касается, вопрос приусадебных участков. Приусадебных участков. Каждый район должен установить нормы землепользования, вот эти нормы не будут облагаться налогом. Мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, 2 000 азы ӕхсӕнгарзы фӕдыл райст законы фӕдыл мидхъуыддӕгты министрад цы мониторинг уадзы, уымӕ гӕсгӕ законы иуӕй-иу уагӕвӕрдтӕ ӕххӕстгонд кӕй нӕ цӕуынц. Уый фӕстиуӕгӕн мидхъуыддӕгты министрад бацӕттӕ кодта уагӕвӕрдты проект. Хуссар Ирыстоны территорийыл ӕмбӕстагон ӕмӕ службӕйон ӕхсӕнгарз ӕмӕ сӕм нӕмгуыты дарыны хъуыддаг ӕрбӕстон кӕныны тыххӕй мадзӕлттӕ райсыны фӕдыл. Проектом постановления утверждаются правила оборота гражданского служебного оружия и патронов к нему на территории Республики Южная Осетия, а также положение о введении в издание государственного кадастра гражданского и служебного оружия и патронов к нему. Кроме того, проектом постановления предусмотрено предоставление государственными военизированными организациями в органы внутренних дел Республики Южная Осетия сведений об утратах или хищениях огнестрельного оружия, обнаружения неучтенного оружия, направление на проверки по данным государственной пулегильзотеки, отстрелянных из указанного оружия пули гильз. Правила будут регулировать оборот гражданского и служебного оружия, основных частей огнестрельного оружия, патронов к нему, включая производство, торговлю, продажу, передачу, приобретение, коллекционирование, экспонирование, учет, хранение, ношение, перевозку, транспортирование, использование, изъятие, уничтожение, ввоз на территорию Республики Южная Осетия и вывоз из территории Республики Южная Осетия. Хицауады уӕнгтӕ ма растыл банымадтой Хуссар Ирыстоны экологон, технологон ӕмӕ арӕзтадон цӕстдарды комитеты фӕдыл уагӕвӕрдмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл проекты уагӕвӕрд. Ивындзинӕдтӕ бандавдзысты ахӕм уагӕвӕрдтыл, кӕцытӕ фадат ратдзысты аттестацион ӕмӕ ӕмбырдон экспертон органтӕ саразынӕн, цӕмӕй аттестаци ауадзӕн уа комитеты цӕстдарды бын уӕвӕг организацитӕн. Ацы хъуыддаг иууыл тынгдӕр хауы газы къабазы кусджытӕм. Хуссар Ирыстоны хъӕды хӕдзарады управленийы сӕргълӕууӕг Чилӕхсаты Таймураз та раразмӕ кодта 2011 азы хъӕд ӕхсӕдын ӕмӕ йӕм базилыны фӕдыл хъӕды хӕдзарады фонды адих кӕныны нывӕзт сфидар кӕныны фӕдыл законы проект. Ацы аз хъуамӕ ныццӕгъдой 9500 кубометры хъӕд. Ӕмбырды ма хицауады уӕнгтӕ сфидар кодтой горӕт Цхинвалы администрацийы штатон нымӕц ӕмӕ структурӕ. Райстой ма вокзалгӕрон уынгыл сывӕллӕтты цӕхӕрадон Фӕрдыг-ы саразыны фӕдыл законы проект. Дыууӕ уӕлӕмхас фарсты та уыдысты Хетӕгкаты Къостайы азы фӕдыл юбилейон мадзӕлттӕ уадзыны тыххӕй нывӕзты сфидар кӕныны фӕдыл ӕмӕ ма республикӕйы хицауады фӕсауӕрцон фондӕй финансон фӕрӕзтӕ не мбӕстаг Цхуырбаты Ацӕмӕзӕн рахицӕн кӕнын, йӕ хӕдзар кӕй басыгъд, уый тыххӕй йын баххуыс кӕныны нысанӕн. Гобозты Агуындӕбеты Талим, Хъоцты Александр, информацион рауагъд. Абон. Республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитет хъусын кӕны, Гуырдзыстоны эпидемиологон уавӕр кӕй фӕхуыздӕр, уый фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинады совет рахаста фӕндон Гуырдзыстонимӕ паддзахадон арӕн байгом кӕныны фӕдыл. Уадзӕн пункттӕ сӕ куыст ӕрвылбонон режимӕй сног кӕндзысты 15 марты 6 сахатыл. Ацас фыццаг хатт фембӕлдысты женеваг дискусситӕ ӕмсӕрдӕрттӕ. Фембӕлд уагъд цыд Цхинвалы. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд, Гуырдзыстон тыхӕй кӕй не спайда кӕндзӕн, уыцы документ бафыссыныл. Уӕрӕхдӕрӕй Оттаты Аленӕйы репортажы. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд женеваг дискусситы радон раундмӕ бацӕттӕ кӕныны фарстыты фӕдыл. Джиоты Мурат банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны стыр нысаниуӕг дӕттынц Фӕскавказы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл женеваг бадзырдтӕн. Уымӕн ӕмӕ ацы формат у ахсджиаг ӕхсӕнадӕмон фӕзуат, цыран аскъуыддзаггӕнӕн ис нӕ регионы сабырад ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл фарстытӕн. Мы постоянно проявляем свою готовность к конструктивной работе в рамках Женевских дискуссий с тем, чтобы те основные задачи, которые стоят перед участниками Женевских дискуссий, были разрешены и разрешены именно в интересах местного населения. Чтобы раунд был продуктивным, видимо, зависит от всех нас. Я бы хотел выразить глубокие соболезнования и ОБ ООН, и УВКБ ООН в связи с трагедией в Эфиопии, где погибли сотрудники ООН, а также приношу соболезнования всему народу Эфиопии и всем странам, народам, чьи граждане пострадали, погибли во время этой тяжелой катастрофы. Ацы аз фембӕлд у фыццаг. Ӕмсӕрдӕрттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ сӕ ныфс ис, фембӕлд фӕстиуӕгджын кӕй уыдзӕн, уымӕй ӕмӕ сын ӕхсызгон уыд Гуырдзыстонимӕ паддзахадон арӕныл хизӕн пункттӕ кӕй скуыстой, уый. Уыдон ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы пункттӕ ӕхгӕд кӕй ӕрцыдысты, уый проблемӕ скъуыддзаг кӕныны фӕрӕз нӕу. Гуырдзыстоны H1N1 ома хуыйы грипп ӕмӕ фадынӕг кӕй рапарахат, уый фӕстиуӕгӕн бахъуыд паддзахадон арӕныл уадзӕн пункттӕ сыхгӕнын. Джиоты Мурат банысан кодта, зӕгъгӕ, уавӕрмӕ хъус дардтой иудадзыг ӕмӕ цы мадзӕлттӕ ист ӕрцыдысты, уыдон алыварсонӕй дӕр уыдысты ахадӕн. И если бы мы эти меры не приняли, никто бы нас не застраховал от того, что и в Ленингорском районе, и оттуда бы по всей Южной Осетии эти болезни не распространились. Господин Клар, если в ваших словах это прозвучало в качестве упрека, то мы это не принимаем. Мы считаем, что именно мы здесь на месте следили за ситуацией, мы оценивали ситуацию реально и в реальном режиме принимали решения. Другое дело, я об этом не могу не сказать, что властей Грузии и определенные силы в Грузии это, конечно, не устраивало. И они обращались к вам, к международному сообществу, преподнося все, как говорится, в кривом зеркале. Чего стоил один случай с маленьким мальчиком Бека Солошвили, который попал в больницу с обыкновенным бронхитом. И власти Грузии, и не только власти, журналисты, особенно журналисты, донимали его мать своими звонками, требуя, чтобы ребенка вывезли в Грузию. Они уже на расстоянии поставили диагноз свиной грипп. Дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой Женеваг раунды радон фембӕлды боны фӕткы ӕппӕт фарстыты фӕдыл дӕр. Ӕркастысты алы фадӕттӕм дӕр, цӕмӕй Женеваг бадзырдтӕ уой ноджыдӕр эффективондӕр. We also discussed the Также мы обсуждали закрытие пунктов пересечения и их открытие. На мой взгляд, мы провели очень хорошую конструктивную встречу. Мы рады, что находимся в Цхинвале. Обсуждали пути, возможности улучшения эффективности женевских дискуссий с тем, чтобы более эффективно работать над основным вопросом женевских дискуссий. Это вопрос обеспечения безопасности народа Южной Осетии со стороны Грузии, то есть вопрос выработки юридически обязывающего документа, который бы имел твердые международные гарантии. Поднимали мы вопросы улучшения или усиления эффективности поиска без вести пропавших, с тем, чтобы наши гости поставили эти вопросы в Грузии, обсудили вопрос с грузинскими коллегами. Женеваг дискусситы радон раунд уагъд ӕрцӕудзӕн дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм апрелы. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон боны цытӕн Ахуырады министрад абон Хуссар Ирыстоны кадджын кусӕджы номӕй схорзӕхджын кодта иумиаг ӕмӕ скъолайы агъоммӕ ахуыры къорд кусӕджы. Цалдӕр ахуыргӕнӕджы та республикӕйы президент Бибылты Анатолийы номӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 10 азы сыххӕсты цытӕн майданӕй. Дыууӕ ахуыргӕнӕг Гобозты Русудан Иваны чызг ӕмӕ Плиты Нелли Ароны чызгӕн та лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕджы нӕмттӕ. Души вас поздравляем. Дальнейших успехов, удачи. И пусть всегда в душе у вас будет песня. Спасибо. Дальнейших успехов. Желание работать и творить в той сфере, которую вы однажды для себя выбрали. У нас очень много, если не учителей, которые удостоены этого знака заслуженный учитель, то заслуженных в душе и награды которых еще впереди, таких у нас очень и очень много. Поэтому желаем вам прежде всего сил, здоровья, успехов, желание, еще раз подчеркиваю, творить добро, получать его обратно. Говорят, неблагодарная профессия учитель и врач, но безумно благородная и очень благодарная, потому что по прошествии лет каждый ученик вспоминает свою учительницу, и сколько бы ни прошло лет в рассказах своим детям, внукам он обязательно скажет: вот у меня были учителя. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 5 градусы, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 3 градусы, 13 градусы, ӕхсӕвы та 4, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 6, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 14 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 4, изӕры рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.